na Birhen de los Remedios. Ba mi lang apaintuliran na bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal, kang nuan a alipan mung i Maria, antimong indu ampon reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu, layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning mapanupad mu king kaburian ning Ibpa mu. At tinina na kaming sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka, ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud, agad milaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. O kaya retang plastik a kaya la ka. Pagdala ra ka pa mu. Retang kukulugan mu kaya. Ay, something na mu, iluklukan mu. O, abi mu keng confidence. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na reng Barangay Kabambangan, Barangay Kabetikan, deng greeters and collectors, Sita Celis, Erwin Dizon, Consolacion Ungkad, Rosenda McCord, Lucy Palma Padua, Ramora Cortez, Mercy Dungca. Special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family. Quick recovery nang William Dungca. Death anniversary nang Emilia, Jose, Angel, at Dominga. Para karing alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Leonor, Noli, Edwin, Robert, Rogelio, Lucrecia, Charles, Javier. Antimurin ing kapasalamatan dri Alegria Matic, Alex Carlos, Alan Clark and family, Ann Carlos, Arnold and Cora, Baloyes family, Baluyot family, Bansil family, Benny Siminig, Bert Cunanan, Butchu family, Cabrera family, Clarice Siminig, Danilo Celso, De Leon family, Dungca family, Eralyn Pasamonte, Erlinda Celso, Evangelista family, Franco family, Gamboa family, Gigante family, Goson family, Herrera family, Herschel Clark, Jasmine Cunanan, Jean Angelito, Jeremy Jericho, Jervis Bundalian, Jesus Simbulan, Jing and Percy, Jose Alberto, Joseph Marion, Joen Magkaling, Joy Pagku, Labong family, Limbo family, Limin family, Lintag family, Luge family, Manalo family, Manolito Bognot, Marin family, Marites David, Mark Dizon, Mark Dupale, Micheline Dizon, Narne family, Olalia family, Pelayo family, Pineda family, Principio family, Punzalan family, Rancy Simbulan, Rosen McCourt, Rosen De Leon, Sampang family, Sarmiento family, Teddy Magkaling, Thanksgiving da ring Velasquez family, Vladimir Pagku, Yalung family, Yumul family. Wedding anniversary nang Mr. and Mrs. Enriquez. Special intention da ri Abby, Arvin, May, Agnes Sarmiento, Anamor Sunga, Ann Gamboa, Arlene Siminig, Ashley De Leon, Bert Cunanan, Camille Bustos, Catherine Gamboa, Cathy Dupale, Cherry Vital, Cindy Paruli, Claire, Christine Pagku, Cubacub family, Cuenco family, Cyrene Tolentino, Dabsu family, Dolly Kiambao, Edmar Mesino, Elena Lansang, Elisa Morales, Elma Tolentino, Emmanuel Lozano, Fidel Gosun, Gloria Gigante. Good health, Hazel Natividad, Jasmine Cunanan, Jean Pineda, Jean Quiros, Jenny Cabundalian, Jenny David, Jer and Tricia, Jillian Malig, Joel David, Joy and Reb, Kelly Bundalian, Lilo Pagku, Louis Sarmiento, Lourdes Esteban, Macy Dizon, Malutang Lau, Manny Bautista, Marilu Ocampo, Marisa Gozun, Miriam Dizon, Mylene Dugan, Nila Gopez, Pia Cabrera, Puti Canicosa, Raul Bituin, Reden Lansang, Renew Visa Ronnie Pasamonte, Rowena Magkaling, Sheila Aying, birthday, Carlos Domingo, Ses Magkaling, Danny Bautista, Ethel Manalili, Gemma Pangan, Gia Mercado, Jim Bautista, Kichi Avila, Lani Pasamonte, Nora Bundalian. Quick recovery ng Abnel Nakpil Senior, Carmen Ronquillo, Elena Mendoza, Erlinda Salonga, Jordan Pasamonte, Pablo Tolentino Senior, Ricky Caballa, Teresita Delfin. Para karing kaladua da ri Adelaida, Adela, Agida, Agustina, Aladino, Alejandro, Alfredo, Alma, Annalyn, Angel, Angelo, Angel, Anita, Anselmo, Apolonia, Arcavio, Arlene, Armando, Asuncion, Atelano, Augusto, Aurea, Aurora, Avelino, Benedicto, Bidang, Camila, Candida, Carlos, Carmelino, Carmelita, Caroline, Seferino, Conrado, Corazon, Crescencia, Damaso, Divina, Dominga, Eduardo. Edwin, Emilia, Epifanio, Ernesto, Estela, Eudocia, Eusebio, Fewahe, Federico, Filemon, Fortunata, Francisca, Francisco, Gabriel, Gemma, Gertrudo, Gervasio, Gloria, Godofredo, Henry, Hilario, Ignacio Senior, Iluminada, Irene, Jaime Senior, Jeff, Jesus, Jan, Jose, Julieta, June, Lane, Lester, Ligaya, Lilo, Momoy, Lionel, Loreto, Lourdes, Luz, Lydia, Magdalena, Marcelino, Maria, Marieta, Mario, Mateo, Matilde, Milagros, Modesto, Moises, Nelson. Nestle, Norberto, Normelita, Ofelia, Orlando, Pasita, Paul, Paulino, Pedro, Pelagia, Pepito, Filo, Plaridel, Randy, Redentor, Reina, Reynold, Ricardo, Roberto, Rod Senior, Rodolfo, Rodrigo, Rodrigo Senior, Rosalie, Rustica, Ryan, Soledad, Tatay Cesar, Telesforo, Trinidad, Veronica, Victoria, Visitacion, Zenaida, para king death anniversary nang Vicente. Talakad tamu pu ngeni para king dalit a pamuklat. Indu, ngalang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan at ding sablang bansa, dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, isundu taya ing kekatamung pamagsadya kapamilatan niting banal a Eukaristia, king pamagnobena tamu king Indu ning kekatang pakamalan a Virgen de los Remedios at ning Santo Cristo del Perdon, kaniting katlu nang aldo ning kekatang kapagmasusyan. Yabe tala pu karing kekatang panalangin at kayaduanan ding greeters and collectors, kambe ra pu ring kaparokya tamu king Kabambangan at king Kabetikan. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. Yabe taya pu king kekatang panalangin, metung na naman pung kapatad a pari, i Father Herwin Bulaon, king keyang pangayangu bie, king sana tanggapan ne ning Ginu king keyang maligayang kayarian at mipanatag at mipanayapa ya. Makanyan mu rin king special intention nang Billy at i Kay. O Ibpa ming mayupaya, ibuklat mu ring mata mi, ban akit ing dapat ning gamat mu king ningning ning pamaglalang, king sintingan ning makataung bie, ing yatung tuknangan mi, pepabanalan me ning gamat mu, sopan mu ke sanang lugud karing kalam a binie mu, ban ikeng sablang mikakapatad, mirakayanan kami king kekang kanwanan, at tatakman king tula ning bie king kekang arapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumunang sulat San Pablo karing tau Corinto. Pasasalugsugan na ning Espiritu ing sablang bage, pati na ing mangalalam nang parasan ning Dios. Ninu ing taung makibalu king isipan na ning tau, subali mu king Espiritu a atyu keya? Inya, alang makibalu king Dios nung aliwa mu ing Espiritu na. Aliwa ing espiritu na ning yatu ing tinggap tamu. Ing Espiritu a tinggap tamu, ya ing Espiritung ibat king Dios, ban abalu tamu ngan ing sablang kalam a pigkalub na ning Dios kekatamu. Uli na niti, e kami magsalita karing amanung tiru na ning kabiasnan tau, nune karing amanung tiru na ning Espiritu. Ban apalino mi ing katutuan espiritual karing panuknanganan na ning Espiritu. Dapot ing e na panuknanganan ning Espiritu, e na la malyaring atanggap ding kalam a manibat king Espiritu ning Dios. E na la siguradung aintindian, ala lang kabaldugan para keya, uling ing ulaga ra, malyari mung mayakit agpang king Espiritu. Ing taung panuknanganan na ning Espiritu, balu nang atulan ing ulaga na ning sablang bage. Dapot, alang ninuman makapanatul keya. Antimo ing sasabian na ning kasulatan, "Ninu ing makibalu king pamisip na ning Ginu? Ninu ing makaibie kausukan keya?" Dapot, atyu kekatamu ing pamisip nang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Ding sablang lelangan mu purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Ipakilala do ring sabla ring mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamagari mu alang kapupusan, ari ka kapilan man. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing dapat na. Sasaupan no ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. I Kristo Jesus, kekatang Talapagligtas, leko na na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing bie alang angga kapamilatan ning mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minta ya i Jesus king Capernaum, ing metung karing balen ning Galilea. Tiru na la ring tau king aldo ning Sabat. Meniglo la ngan king pamanuru na uling ing pamagsalita na ating kayupayan. Ating metung a lalaki king sinagoga a makiespiritung marawak. Kinulisak yang masikan, ngana, "Nanu ing buri mu kekami, Jesus ning Nazaret? Minta ka wari keti ba mu keng lipulan? Balu ku nung ninu ika, ika ing banal nang tubud ning Dios." Nganang minutus Jesus king espiritung marawak, "Manahimik ka, marawak. Lumual ka king lalaking yan." Bitbat ne ning demonyu ing lalaki king arapan da, lilual ya keya at e ne penasakit mang bitasa. Mengapamulala la ring sabla at ngara king metung at metung, "Nanung klasing pamagsalita yan? King mitmung kayupayan ayuyutus na lang Jesus ding espiritung marawak at mamintu no man keya." At ing balita tungkul kang Jesus mikalat king sablang suluk ning lugal a ita. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Atin ku pung kayabe-yabe anak ngeni, keni king kumbintu, atin pekasese ku pu karela ing pekaanak dili, atin yang agaywan, e makaing masanting, ne pu. Nanu ita? Misan, magnangnang ke pung bangus, ketang ating garahe. Oneng likuan mi ya sinaguli. Kulisak neng kulisak. "Tiki ne ning pusa, tekiki ne ning pusa ing bangus," ngana. Pula ime, mengapalundag ke ngan, take ngan keng nangnangan. Anyang atsu na kami, sabi na, "It's a prank," ngana kekami. Pane ne pung sasabian ngeni, "It's a prank," ngana. Deni pung kayabe mi pangaliwa, neng kai puntalan na la, "Ausan ak ngamung," ngana. Mamaliswas la rugu, uling ausan ku la. Potang malapit ne, kulait ne na naman, "It's a prank, joke, joke, joke," ngana karela ne pu. O yan ing kayang ailigan. Misan, payaus ke ing sekretaryu, ining Lester, ini pung kekatamung sekretaryu king parokya. "Ausan mu ne i koya mu," ngaku. Naus ne. "E ku bisa," ngana. "E ku bisa," ngana. Kaybat kinulait ke ing anak. "Among, e kanu bisa," ngana. "Makananu pu, ana, paglokuan na kami, paglokuan na, ana. E mi na balu nung nanu ing tutu, nung nanu ing ali," ngana. Nabengi pu, mekialam ya keng pamaglutu, mepali ya kenya. "Aray," ana, "mepali ku," ngana. E mi asikasu. "Tutu, mepali ku," ngana. Tutu na pala. E mi pa murin pu banwalan ne pu. Kaluguran kung kapatad, ing ebanghelyu ta ngeni, ing Ginung Jesus kanu, ing balang amanu na, mitmung kayupayan. Ining anak, milako kayupayan ing keyang amanu. Bakit? O makananu, mekua ya keng it's a prank. Mekua ya keng joke, joke, joke. E mu na balu nung nanu ing ustu, nung nanu ing tutu, nanu ing ali, ne pu. Pero ing Ginu kasi is very consistent, e ne pu. Ing kutang tamu, obat mayupaya ya ing amanu na ning Apung Ginu. Nung lawen taya pu at balikan tamu, ing kutang tamu, nukarin wari manibat ing kayupayan a yan. Ing pakibat atyu ketang ebanghelyu napun. E wari anyang sinabi na, ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, at pinili na ku ban itubud ipanaral ing mayap a balita karing pakakalulu. It is that spirit na akakit taya ing kayupayan na ning Apung Ginu. Makanta mu, mitugtug ya ing Espiritu keka, mayupaya na ka. Ing Ginung Jesus, binyaya ne iting Espiritu nga iti. Makananu? Ing balang sabian na, mayakit king dapat. Ing balang dapat na, atyu ya ketang amanu na. O yan, kanita ya maging matibe ing kayupayan if your word and your action is one and the same. Metung ya mu. Yan kanita ya maging matibe ing kekang kayupayan. Nanu pa, ing kaduang akakit ku pu, in everything that he does, king balang gagawa na ning Apung Ginu, king balang sasabian na ning Apung Ginu, there is that sincerity in his heart. Atyu ya pu itang sinseridad king keyang pamanaral, pamanulu, ing keyang pakalulu, ing keya pung lunus karing sabla, sincere yang sincere. Anya pin pu siguru, another term for authority is sincerity, ngana. Ing Indung Birhen, e wari pu, mikatmuan ya king Banal a Espiritu. At ining Espiritu nga ini, ya mu naman karin ya manalumpakan ing keyang upaya. Nung lawen me, simple mung babai. Ale? Ala man mung apagmaragul. Ala naman pung sikanan o kayupayan king sarili na. Pero uli na nitang keyang sincerity, because of her words also and her actions, metung mu tutupad king kaburian na ning Apung Ginu. Anya pin naman tune yang mayupaya. And in everything that she does, you find sincerity in her word and action. O yan pu, kenya pu manalumpakan ing upaya na ning metung a tau. Ing Ginung Jesus, karin ya ing kayupayan na. Ing Indung Birhen, mekiapus ya king anak na, anya pin mayupaya mu naman ing keyang pamakitulad, pamanuki king Ginu tang Jesucristo. Yaku pu atin kung karanasan anti kanini, e ke pu kalingwan. Misan a kaybat ning misa ku, atsu ku pa pu Porac kanita, anyang keng ku pung eskwela, magmisa ku ketang parokyang maragul karin. Atin kung kaluguran a familia. Kaybat na pu ning Sunday Mass, lepitan da ku. Ngana pu ning ima, "Among," ngana, "as usual, dakal a salamat for that very inspiring homily," ngana. "Kagaling yu po," ngana. Siyempre, ing paring mataba, balamu pipepende salu ne pu, kanyaman ing pupurian da ka. Pero ini ngana, uling kababarkada mi ya, kaluguran ke mu i Mike, nganang sinabi, "Among, kua mu na ke na naman keng pabola-bola ne," ngana. Ngaku ke sarili ku, which is true. Nanu ing ustu karin? Pero ngaku ke sarili ku, ikang makapakibat kanyan. When I examine myself, balamu pin neng kai, when we deliver homily, kayabe itang balamu magpa-impress ka e. Pero that is not an effective homily. An effective homily is what is sincere, really coming from the heart. Itang tune mung panwalan, itang tune mung sasalpantayanan, nung ining dinake mu kareng tau, kanita ya mas epektibu karela. Ing Ginu mitmu yang kayupayan, uling atsu kaya ing Banal a Espiritu. Tinggap taya naman ing Espiritu nga iti, anyang mabinyag tamu, inyang makumpil tamu. Menatili ing kayupayan kaya, uling binyaya ne ing Espiritu nga iti. Menatili ing pamanangal tamu king Indung Birhen, uli na nitang menatili yang tutupad king agyag na ning Banal a Espiritu. Bisa tang maging mayupaya, biayan taya ing Espiritung tinggap tamu. Amen. Ginu, pakiramdaman mu sa ring panalangin mi. Balu mu ring kekeng pamangailangan, dapot kailangan mi la namang ibalangkas ding kayaduanan mi keka. Ngaming ngan pung manalangin, Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Para karing pamuntuk ta king gobyerno at king pisamban, ban akilala ra ing kekatang panamdaman at pamangailangan, at kapamilatan niti, ing karelang pamanimuna miyakma karing bage tutu para kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Para karing miyembru ning kekatang parokya a binang mangailangan saup, ban maging makabuklat la pilubluban king grasya ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Para karing pengari at anak king kekatang parokya, ban atalastas da ing mitutugmang tagimpan ning metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Para king balang metung kekatamu, ban parati tang ating kamalayan at tatanggapan king i Kristo tune yang atyu king para tang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Salamat, O Dios, king pamakiramdam mu karing kekeng kayaduanan. E mi la parating atatalus nung makananu mung pagkalub ding kekaming kapagnasan. Dapot abibitas aming tinggap mu la kapamilatan ning malugbug a mitmung simpatya kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kunin mo, Diyos, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at gunita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. O, mula sa iyo ang lahat ng ito. Muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo't paghariang lahat ayon sa kalooban mo. Mag-utos ka, Panginoon ko, dagling tatalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat tatalikdan ko. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening ain a pinili ming ibat karing kekang dakal a kalam. Mananu na sanang deting misteryu apagbanalan da kami at tairan papunta king alang anggang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing kekang amanu a king kapamilatan na lelangan me ing meto yatu. Ya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Banal a Espiritu mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ne ing banal mung kaburian ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na kapirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, lalung-lalu na ing kekang talasuyu i Among Herwin, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Bakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan? Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Sulu na ka ning metolelangan, ika ing bulaklak sari king leguan, anya pin mo meto ketawan, dururup king kekang kabanalan. O Indu ning Dios, malunus ka sa karening alipan mu. Patawad ka pu kekami, Indu, bire ning pakalulu. ning metolelangan, ika ing bulaklak sari king leguan, anya pin mo meto ketawan, dururup king kekang kabanalan. O Indu ning Dios, malunus ka sa karening alipan mu, patawad ka pu. Ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkunlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la reng sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus. Papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Birhen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula, at magpiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanuan nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mebie. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tatanggapan mi ing sakramento a kapagmasusyan king kapigaganakan king kamatayan at pangasubli nang mebie Kristong kekang Anak. Mananu na sanang iting kalam idala na kami king alang angga ming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mag-orasyon tana pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sa ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Dakal a salamat pu king pamakiagum kaniting misa, makanyan mu rin karing atyu karing karelang pibale-bale, at ding midaun kaniting misa, deng greeters and collectors, deng pung kaparokya king Kabambangan at king Kabetikan. Bukas pu reng talapagdaun king misa, yapin pu reng EMDC o reng extra ministers for the distribution of Holy Communion, deng kaparokya tamu king Santa Barbara at ding kaparokya king Concepcion. Mikit-ikit ta pu, 4:30, mag-start ne pu ing Rosario Novena. Ay, ali, bukas pu miparanun yang bagya. Alas 4 pu, uling atin ya pang novena, ing Indu ning Alang Anggang Saup. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. O Indu ning Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o lalang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan miunlad milablab ing O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Mayap a bengi pu kekayu ngan, palakpakan tala ring kekatamung pakamalan a Indu.